teman-teman, hari ini aku mau makan es krim. Ini es krim cornetto rasa vanilla. Ini teman-teman. Wait. Bismillah. Enak banget. Ini 5.000 ya teman-teman. Enggak sih, di warung dekat warung aku itu 10.000 atau 9 sih. Sekarang lagi diskon 9.000. Ini 5.000. Enak banget. Aku makan cherry atau berry ya, nggak tahu. Aku punya si slice strawberry. Kita tuang enak kasih ya. Enak. Enak banget. Makan cara aku tuh gitu ya. Aku mau cuci tangan dulu ya. Ya udah sih, aku mau cuci tangan lagi. Soalnya ini kan udah dalam, kita serok aja.
guys. Ramein dong YouTube aku nggak maksa nggak ngemis ya. Main aja gitu kayak orang-orang. Nanti akan mau piknik di luar depan. Oke, kita minum. Dapat 2. Soalnya video yang kedua. Soalnya video yang kedua aku mau piknik. Dadah.